пултӑр. Эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫак эрнере Шупашкарӑн ҫавра ҫулне халалланӑ ӗҫсем чылай пулчӗҫ. Вӗсене паян тепӗр хут тишкерӗпӗр-ха. Анчах та уяв вӑл ташӑ-юрӑ кӑна мар-ҫке. Хула ҫыннисем ҫуралнӑ кун тӗлне ытти парнесем те кӗтеҫҫӗ. Кучченеҫӗсем вара кӑҫал чылай пулчӗҫ, пӗчӗккисем валли те, аслисемшӗн те. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсем уҫӑлаҫҫӗ. Ытларикун Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн хушма ҫуртне хута ячӗҫ. Тӗп хулари чи пысӑк шкулсенчен пӗри вӑл. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче унта 1748 ача ҫӳренӗ. Нумайӑшӗ ҫирӗп пӗлӳпе палӑрса тӑрать. Вӗсем хулапа республика шайӗнче кӑна мар, Раҫҫейре те час-часах ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. 61-мӗш шкул ЮНЕСКО пуҫарнӑ проектсене те хутшӑнать. Йывӑрлӑхсене калас пулсан, ачасем валли вырӑн ҫителӗксӗр пулни. Халиччен икӗ сменӑпа шкул сукмакне такӑрлатма тивнӗ вӗсен. Ҫӗнӗ ҫурт ку ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Паянхи уявпа саламланӑ май правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫӗршывра пуҫарнӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче пур ҫӗрте те иккӗмӗш сменӑна пӑрахӑҫламалла терӗ. Эппин, ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсем татах та тумалла. Паян уҫӑлнӑ ҫурта илес пулсан вӑл 500 вырӑнлӑ. Унта саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗш класс таран вӗренӗҫ. Пӗтӗмӗшле предметсене ӑса хывнипе пӗрлех ҫамрӑксем техникӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вӑрттӑнлӑхне те уҫса парӗҫ. Ку тӗлӗшпе ҫывӑхрах вырнаҫнӑ Чапаев ячӗллӗ заводпа килӗшӳ тунӑ. 61-мӗш шкул Шупашкарти электромеханика колледжӗпе тата Чӑваш патшалӑх университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Раҫҫей вӗрентӳ министерствин гранчӗпе яш-кӗрӗме цифра экономикине хӑнӑхтаракан проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӳнерпе культура пӗлӗвӗ ҫинчен те манса каймаҫҫӗ кунта. Шкулта театрпа юрӑ-ташӑ студийӗсем пур, сӑрӑ ӑсталӑхне кӑмӑллакансем валли пултарулӑх лаҫҫи те уҫнӑ. Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ заводсем хута каяҫҫӗ. Республика тӗп хулин ҫавра ҫулӗ тӗлне тата тепӗр инвестици проектне пурнӑҫа кӗртрӗҫ унта. Малашне турбокомпрессорсем те туса кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ йӗркелеме укҫа хывакансем темиҫе вырӑна та тӗпченӗ пулнӑ. Калӑпӑр, ку завода Мускавра е Тутарстанра уҫма пултарнӑ. Анчах та Чӑваш Ен сӗнӗвӗ инвесторсемшӗн чи илӗртӳлли те тухӑҫли пулнӑ. Пулас завод патне ҫул хывни те, ҫыхӑну хатӗрӗсене тума патшалӑх пулӑшу пани те хавхалантарнӑ хӑнасене. Вара Шупашкарта тӗпленме шутланӑ вӗсем. Эппин, пирӗн тӑрӑхра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ, хулапа республика хыснине налук хывни хушма тупӑш кӳрӗ. Турбаком пӗрлешӳ ертӳҫисем каланӑ тӑрӑх, кӑҫал пысӑк заводӑн пӗр пайӗ кӑна хута кайӗ-ха. Пурпӗрех палӑрмалла пысӑк ҫитӗнӳ ку. Ҫӗнӗ хатӗрсене автомобиль кӑларакансем куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Турбаком вара тимӗр шӑратнинчен пуҫласа хатӗр тавар калӑплас таранах хӑй тӑвать. Ҫакӑ производствӑна тӑкаксемсӗр тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать. Республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин Чӑваш Енре ҫакнашкал пӗрлешӳсене яланах ҫул уҫӑ терӗ. Халӗ Шупашкарти индустри паркӗнче виҫӗ пӗрлешӳ ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен шучӗ вунна ҫитмелле. Пурӗ 600 ҫынна тупӑшлӑ ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ кунта. Республика бюджетӗн тупӑш пайӗ 830 миллион тенкӗ пысӑкланать. Хушма укҫана сывлӑх сыхлавӗ, строительство, вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑма ярӗҫ. Улшӑнусене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енӗн 2019 ҫулхи бюджечӗ 830 миллион тенкӗ хушӑнать. Ҫапла вӑл 56 миллиард тенкӗрен иртет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 13% ытларах. Пӗтӗмӗшле илсен бюджет социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пур тытӑма пырса тивет тесен те йӑнӑш пулмасть. Ҫапла наци проекчӗсене пурнӑҫлама 590 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ку енӗпе 10 миллиард тенкӗ ытла тӑкаклӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсем пирки каланӑ май финанс министрӗ Светлана Енилина Шупашкарти Ленин проспектӗнчи нумай профильлӗ поликлиникӑна тата Улатӑрти психоневрологи интерначӗн хушма корпусне туса пӗтерме укҫа уйӑрнине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех кунта тӑлӑхсене пурӑнмалли кил-ҫуртпа тивӗҫтересси, ача сачӗсем хӑпартасси, ҫулсем тӑвасси тата ытти те кӗрет. Шупашкарта Раҫҫей Федерацийӗн Финанс министерствин бюджетсен хушшинче хутшӑнусене йӗркелекен комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета йышӑннӑ май наци проекчӗсене тата вӗсен регионти пайӗсене пурнӑҫа кӗртмелли майсене тишкерчӗҫ унта. Раҫҫей Финанс министерствин ӗҫ ушкӑнӗн яваплӑ секретарьне Лариса Ерошкинӑна Иван Моторин йышӑнчӗ. Сӑмах иртнӗ 3 ҫулта регионсенче финанссемпе мӗнле ӗҫлени пирки пулчӗ. 8 регион лайӑххисен шутне лекнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республики те. Тӗлпулура ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинче наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине тишкерчӗҫ. Ӗҫ ушкӑнӗн Шупашкарта иртнӗ ларӑвне Томск, Ростов, Вологда, Волгоград, Ставрополь, Севастополь хулисемпе тӑрӑхӗсенчи финанс службисен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Ушкӑна 5 ҫул каялла йӗркеленӗ. Унӑн канашлӑвӗ 3 уйӑхра пӗрре тӗрлӗ регионта иртет. Укҫа-тенкӗ тытӑмӗн ӗҫне тимлекенсем тӗрлӗ шайри бюджетсен хутшӑнӑвӗсене тухӑҫлӑрах тӑвас, субъектсенчи финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатас ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ вара эрне пуҫламӑшӗнче Шупашкарӑн ҫавра ҫулне ирттерес ыйтусене тепӗр хут тишкерчӗ. Тӗп тӗллев – уява хаваслӑ та усӑллӑ тӑвасси. Ташӑ-юрӑ шавӗнче, паллах, кулленхи ыйтусене те манса кайма юрамасть. Калӑпӑр, халӑх турттаракан автобус, троллейбус епле ӗҫлени яланах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслеме кӑҫал 7 уйӑхра 57 хут ҫула тухнӑ. Пӗтӗмпе 500 яхӑн транспорта тишкернӗ вӗсем. Кӑлтӑксемсӗр мар. Саккуна пӑснипе маршрутсен хуҫисем пурӗ 185 000 тенкӗ штраф тӳлеме тивнӗ. Нумай хутчен йӗркене пӑснипе халӑха турттармалли килӗшӗве пӑрахӑҫлани те пулнӑ. 7 уйӑхра ҫакӑн евӗр 13 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗлтӗр халӑха турттаракан транспорт 72 хутчен аварие лекнӗ. Кӑҫал кӑтарту лайӑхланнӑ, 54 ҫеҫ пулнӑ. Маршрутпа ҫӳрекен водитель айӑпӗпе пулакан инкексен шучӗ чакни те лайӑх. Хула администрацийӗн ертӳлӗхне автобуссем мӗнле ӗҫлени те шухӑшлаттарать. Вӑхӑтлӑ ҫӳреҫҫӗ-и? Хӑш маршрутра йӗркене ытларах пӑсаҫҫӗ? Ҫак ыйтӑва авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тепӗр хут хускатма килӗшрӗҫ. Кӑҫал Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ тумалли тӗп вырӑн – юрӑ уя. Уяв ӗҫ-пуҫӗ вара хулан кашни кӗтесӗнчех иртрӗ. Эпир халӑх йышпа пуҫтарӑнса савӑнакан 12 вырӑн тупса палӑртрӑмӑр. Хӑшне-пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе те килчӗ. Пӗчӗк ачаллисене, аслӑ ҫултисене хулан тӗп лапамне тухса ҫӳреме меллех мар. Шупашкарта пурӑнакансем уява кашни микрорайонта ирттерме сӗннӗ те. Хула администрацийӗ ҫак шухӑшпа килӗшнӗ. Паян пӗр иккӗленмесӗр калама пулать, Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейне кашни микрорайонта, кашни картишре уявларӗҫ. Кӑнтӑрла уяв лапамне ачасем йышӑнчӗҫ. Салют культура ҫуртӗнчи лапамра мероприятие хаваслӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та тума тӑрӑшнӑ. Пӗчӗккисем Шупашкарти паллӑ вырӑнсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Ку вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӑсӑклӑ пулчӗ. Тепрехинче Шупашкар урамӗсемпе уҫӑлса ҫӳреме тата та интереслӗрех пулӗ. Хулана аталантаракансене, кунта пурӑнакансен пурнӑҫне меллӗрех тума тӑрӑшакансене вара Шупашкарсем куҫран куҫа курма пултарчӗҫ. Вӗсене хула юбилейне халалланӑ медальсемпе чысларӗҫ. Спасибо лайӑх ӗҫленӗшӗн. Тата малалла та лайӑхрах ӗҫлемелле пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Праҫник ячӗпе пурне те саламлатӑп. Кӑҫал пуҫласа уяв Сад микрорайонӗнче те пулчӗ. Ку ҫӗнӗ микрорайон пулнӑ май хулари улшӑнусем куҫ умӗнчех. Уяв умӗн ҫеҫ Богдан Хмельницкий урамӗнчи тротуара ҫӗнетнӗ. Ҫитес ҫул ҫулӑн тепӗр енне те утма ҫул тӑвӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта троллейбус ҫӳреме пуҫланӑ. Кӑҫал 2 ача сачӗ хута каймалла. Кунта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне те тинех уҫӑмлатрӗҫ. Ҫитес ҫултан шкул тума пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫитес 3 ҫулта кунта пысӑк суту-илӳ центрӗсем уҫӑлмалла. Йывӑр вӑхӑтра эпир депутат пулнӑ. Шупашкар ҫӗнелсе илемленесси пирки ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Вӑй ҫитнӗ таран ҫакӑн пек уявсем пуласса шанса ӗҫленӗ эпир. Паян халӗ эпӗ питӗ савӑнатӑп. Май килчӗ питӗ паха уявра пулма. Халӑх питӗ нумай пуҫтарӑннӑ. Ачасем нумай, ашшӗ-амӑшӗ пӗрле ҫемьепе тухнӑ. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк тӗслӗх. Хула ҫыннисем хӑйӗн культурине ҫӗклесе пыраҫҫӗ. Паян пирӗн хулара питӗ савӑнӑҫлӑ уяв. Кунта аслисем те, ачасем те савӑнаҫҫӗ, выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Хула администрацине ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн пире питӗ пысӑк тав. Уяв лапамӗсенчен каҫченех халӑх татӑлмарӗ. Каҫхине ҫамрӑксем юратнӑ артистсен юрри-кӗввипе киленме пултарчӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкарӑн хисеплӗ гражданине палӑртасси ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Чи малтан 1983 ҫулта ҫак чыса Андриян Николаев летчик-космонавт тивӗҫнӗ. Унтанпа хисеплӗ ята 34 ҫынна панӑ. Кӑҫал кама сума сӑвассине Шупашкар хула депутачӗсем татса пачӗҫ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята илме кӑҫал ултӑ ҫынна сӗннӗ. Кандидатсем пурте паллӑ ентешсем, обществӑра хисеплӗ ҫынсем. Халӑх шухӑшне интернетри суйлавра пухнӑ сасӑсене шута илнӗ хыҫҫӑн Игорь Рожкин строитель тата паллӑ спортсмен Валерий Львов боксер ҫӗнтернӗ. Депутатсен йышӗнче те ҫак икӗ ҫын Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята илме тивӗҫни пирки никам та иккӗленмерӗ. Юнкун вара пысӑк чыса тивӗҫнӗ ентешсене халӑх умӗнче сумларӗҫ. Вӗсене ҫак ята ҫирӗплетекен паллӑсем парса саламларӗҫ. Эпӗ Шупашкарта пурӑннипе мӑнаҫланатӑп терӗ хулан хисеплӗ гражданинӗ Валерий Львов хӑйӗн сӑмахӗнче. Вӑл кашни ӑмӑртурах уншӑн шупашкарсем, чӑвашсем пӑшӑрханнине туйнӑ-мӗн. Вӗсен шанӑҫне тӳрре кӑлармалла пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнтернӗ те тет бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ пулнӑ спортсмен. Хулан тепӗр хисеплӗ гражданинӗ Игорь Рощин вара ӗмӗр тӑрӑшшӗпех строительство тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Инженер-конструктортан строительство тресчӗн ертӳҫине ҫитнӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ Шупашкар историйӗпе уйрӑлми ҫыхӑннине палӑртрӗ вӑл. Чи пысӑк ҫуртсем, паянхи микрорайонсем ун куҫӗ умӗнче ҫӗкленнӗ. Ҫак ларура хула аталанӑвне витӗм кӳнӗ ҫынсене Шупашкар хули 550 тултарнине халалланӑ юбилейлӗ медальсемпе чысларӗҫ. Ҫак наградӑна пирӗн ӗҫтеш Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн программа директорӗ Маргарита Гартфельдер тивӗҫрӗ. СССР спорт маҫтӑрӗ, тӗнче чемпионӗ, Шупашкар каччи Валерий Львов боксер. Хыпар хаҫатӑн эрнекунхи номерӗнче унпа интервью пичетленӗ. Тӗнче шайне тухнӑ ентешӗмӗр 250 хутчен тытӑҫса пурӗ те 17 хутчен кӑна выляса янӑ. Спортсмен Шупашкарти пӗрремӗш утӑмӗсене ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене аса илет. Анчах пурнӑҫ рингран кӑна тӑмасть. Тӗрлӗ ҫӗршывра пулса тӗрлӗ халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе те паллашма тӳр килнӗ унӑн. Чӑваш халӑх хаҫатӗнче кун пирки тӗпӗ-йӗрӗпе каласа парать тӗнче чемпионӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Валерий Львов. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗ умӗн яланхиллех халӑх хисепне тивӗҫлӗ ҫынсене те чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ятлӑ сумлӑ ӗҫченсем, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӑрӑшакансем, пултарулӑхра палӑрнисем, паттӑрлӑх кӑтартнӑ ҫынсем. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртет ҫакнашкал чыслав. Халиччен Шупашкарта пурӑнакан пин ытла ҫын халӑх хисепне тивӗҫнӗ пулнӑ. Чӑннипе, тӑван хулашӑн тӑрӑшакан маттурсем, паллах, чылай нумайрах. Шӗкӗр хула администрацийӗн аслӑ пӳлӗмӗнче вара паян пур енӗпе те чи-чи теме пулакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ертӳҫӗсем, производствӑра пысӑк ҫитӗнӳ тунисем, тухтӑрсем, вӗрентӳҫӗсем, аслисем те, ҫамрӑксем те. Шупашкарти колледжра вӗренекен Дмитрий Давыдов ҫуллахи кунсене Атӑл хӗрринче ирттернӗ. Анчах та ыттисем пек канма ҫӳремен вӑл хӑйӑрлӑха, ҫӑлавҫӑра ӗҫленӗ. Практикӑра колледжра пире преподаватель каларӗ, ӗҫлеме пулать матрос-спасательпе. Эпир шутларӑмӑр та, пире питӗ лайӑх пулать. Эпир ӗҫ вӑхӑтӗнче пляж тӑрӑх ҫӳретпӗр, ҫынсем ҫине пӑхатпӑр, мӗнле ишӗҫ, мӗнле выртаҫ. Ҫак ҫу кунӗсенче Дмитрий ҫичӗ ачана ҫӑлнӑ. Паллах, халӑх хисепне тивӗҫлӗ. Ӑна кӑна та мар, иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ ачасем, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑвӗҫ ӑна. Халӑх хисепне тата Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ медале тивӗҫнисен йышӗнче хула кун-ҫулӗ ҫинчен ыттисене тӗплӗн каласа кӑтартакан ҫынсем те пур. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем те. Наци тата патшалӑх телерадиокомпанисенче, ют ТВ-каналра тата хаҫатра тӑрӑшакансем. Кӑҫал пуҫласа Шупашкар кунӗ тӗлне хула тата республика аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсене, вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса тав кунӗ иртрӗ. Вун-вун ҫын тӗрлӗ урам лапамра вырнаҫнӑ палӑксем умне пухӑнса чечек ҫыххисем хучӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ҫӗре яхӑн палӑкпа асӑну хӑми вырнаҫнӑ. Ирхи вунӑ сехетре Шупашкарти ытти вырӑнсенчи пекех аслӑ вӗрентекенӗмӗре Иван Яковлевич Яковлева халалланӑ палӑк умӗнче халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Каникул пулнине пӑхмасӑр ачасем чылайӑн кунта. Чечексем хунипе ҫеҫ иртмерӗ ҫак акци. Хӑйне евӗр патриотизм урокне ҫаврӑнчӗ. Палӑк яланах мӗн ҫинчен те пулсан, кам ҫинчен те пулсан аса илтерет. Палӑксем панчен иртсе пынӑ чухне яланах чарӑнса тӑрӑр та пӑхӑр. Кам-ха ку? Мӗншӗн лартнӑ-ши ҫак палӑка тесе шутласа илӗр. Кашни палӑк вӑл пире хамӑрӑн историне, хамӑрӑн мухтава, хамӑрӑн культурӑна аса илтерекен паллӑ. Шурӑ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне темиҫе ҫул ӗнтӗ вӗрҫӗн кайӑксем те вӗҫсе килеҫҫӗ. Ытлари кун кӑнтӑрла иртсен тӳпере кӗр-кӗрленине тӗп хула ҫыннисем пурте паллах илтрӗҫ. Чӑваш Ене ҫар самолечӗсен «Стрижи» ушкӑнӗ вӗҫсе ҫитрӗ. Ҫичӗ самолет хула ҫийӗн сахалтан та 5 хут ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗр ҫине анса ларчӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта пурӑнакансене сывлӑх сунчӗҫ вӗсем. Пилотсене чӑваш ҫӑкӑр-тӑварӗпе кӗтсе илчӗҫ. Стрижи ушкӑна чӑваш халӑхне тӗп хула 550 ҫул тултарнипе саламлама чӗнсен пӗр шухӑшсӑрах Шупашкара килме килӗшнине палӑртаҫҫӗ летчиксем. Нумай хулара пулнӑ. Чӑвашра вара пуринчен те ӑшӑрах кӗтсе илеҫҫӗ. Тӑван киле килнӗ пекех туятпӑр хамӑра, теҫҫӗ вӗҫевҫӗсем. Пӗрре мар кунта пулнӑ ушкӑн хальхинче ҫӗнӗ программӑпа килчӗ. Ушкӑна ертсе килнӗ Сергей Осяйкин полковник пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем хӑйсен вӗҫевне самай кӑткӑслатнӑ. 6 пилот пӗр ушкӑнра. Пӗри пӗччен ӑсталӑхне кӑтартать. Шупашкара вӗҫсе килнӗ вӗрҫӗнсем хӑйсен ӑсталӑхне пӗлетре кӑтартнипе пӗрлех ытти ӗҫ-пуҫа та хутшӑнчӗҫ. Стрижи ушкӑнри мухтавлӑ вӗҫевҫӗсем кашни кун тӗлпулусем ирттерчӗҫ, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнчӗҫ. Чӑвашсен кадет корпусне те ҫитсе килчӗҫ вӗсем. Атӑлҫи шайӗнчи кадет шкулӗ Александр Кочетов ячӗпе хисепленет. Паллӑ ентешӗмӗр хаяр вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартса Совет Союзӗн геройӗ пулса тӑнӑ. Хӑюллӑ летчик ятне паянхи ҫамрӑксем чыслӑн тытса пыраҫҫӗ. Чӑвашри кадет корпусӗнче шӑпах сывлӑш ҫарӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тимлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑн-чӑн летчиксемпе курнӑҫни савӑнӑҫ кӑна мар, питех те усӑллӑ тӗлпулу та. Ачасем хӑнасене кӑтартмалли хӑйсен те чылай. Шкула уҫни ҫулталӑк кӑна пулин те курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ вӗсем. Спортпа ҫамрӑк патриотсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерӳсем уйрӑмах хавхалантараҫҫӗ кадетсене. Аслӑ юлташӗсенчен ыйтса пӗлмелли, тӗпчемелли тупӑнсах пычӗ. Кадетсен йышӗнче летчик пулас шухӑшлисем сахал мар иккен. Пуласлӑха ҫарпа ҫыхӑнтарас текенсене вӗршӗнсем лайӑх вӗренме, сывлӑха ҫирӗплетме, туслӑха упрама каларӗҫ. Вара ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗретех. Вӗршӗнсем хӑйсен пултарулӑхне шӑматкун хула кунӗнче Атӑлҫийӗн кӑтартӗҫ терӗмӗр. Шупашкарта вӗсем унччен нумай тӗлпулу ирттернипе пӗрлех хула администрацийӗн ушкӑнӗпе хоккейла выляма та ӗлкӗрчӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн команди Чебоксары ятлӑ. Вӗршӗнсен тумӗ ҫине вара «Стрижи» тесе ҫырнӑ. Ку икӗ команда хушшинче туслӑх вӑййи 2015-мӗш ҫулта та пулнӑччӗ. Туслӑх вӑййи пулин те спорт яланах тупӑшуран тӑрать. Ҫавӑнпа та кашниех кӳршӗллӗ хапхана шайба ҫапса кӗртме тӑрӑшрӗ. Хулара пурӑнакансем тата ҫамрӑксем вара паттӑр летчиксем тепре тӗл пулма пултарчӗҫ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ тата пӗчӗк самолетсемпе пӗлӗтре тем тӗрлӗ хускану тӑвас тесен сывлӑха пӗрмай ҫирӗплетмеллине курса ӗненчӗҫ вӗсем. Шӑп тепӗр эрнерен вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Республикӑра 901 пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Пӗтӗмӗшле вӗсем пурте хатӗр. Анчах та тӗрӗслекенсем Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри тата Етӗрне районӗсенче тата Шупашкарти пӗр шкулта ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларура каларӗҫ. Татьяна Раевская тӗплӗнрех хыпарлать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, республикӑри шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Ҫапах та Чӑваш Енри 29 пӗлӳ учрежденийӗ ачасене йышӑнма хатӗрленсе ҫитеймен. Пӗринче спортзал хатӗр мар пулсан, тепринче пушар пирки пӗлтерекен сигнализаци ӗҫлемест. Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонти ҫӗнӗ шкулта тӗслӗхрен физикӑпа биологи кабинечӗсене пӗр пӳлӗмре тунӑ. Ку вара йӗркене пӑснине пӗлтерет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫитменлӗхсене ҫак кунсенче вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Тунтикунсерен ирттерекен ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси пулчӗ. Хӗллене хатӗрленсе кӑмакасене пӑрӑхсене ҫулсеренех ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Паян республикӑра 970 ытла котельнӑй шутланать. 20-30 ҫул усӑ кураканнисем йышлӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене май килнӗ таран ҫӗнетсе пымалла. Кӑҫал республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе Канашри, Ҫӗмӗрлери тата Куславккари котельнӑйсене ҫӗнӗрен туса пӗтерсе ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Муркаш, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тата Вӑрмар районӗсенче хӗле хатӗрленес ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ӑшӑтмалли тытӑма вара пур ҫӗрте те авӑн уйӑхӗн ҫурри тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн кашни шкула пур енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем юсавлӑ пулнипе танах хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем енӗпе те тивӗҫтермелле. Кун пирки республикӑри терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Черетлӗ канашлу умӗн комисси пайташӗсем Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулти лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Ӗҫлӗ ушкӑна Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Вӑл ҫулсеренех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ытларах тимлӗх уйӑрнин пархатарӗ пуррине палӑртрӗ. Республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрни нумай ӗҫ тума пулӑшать. Паян кун тӗлне республикӑри шкулсен 98 процентне хӑрушсӑрлӑх пускӑчӗпе тивӗҫтернӗ. Инкек-синкек пулас пулсан вӗсене туххӑмрах йӗрке хуралҫисене чӗнсе илме пулать. Халӗ кашни шкултах ӳкерекен хатӗрсем вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Кӑҫал ку ӗҫе малалла тӑсма патшалӑх 5 миллион тенкӗ парать. Пушар тухасран сыхланас ыйтӑва та тишкерчӗҫ паянхи ларура. Ку тӗлӗшпе кӑлтӑксем ҫукпа пӗрех. Чӑваш Енри кашни шкултах вут тухнине систермелли тата пушар сӳнтермелли хатӗрсем пур. Паянхи тӗлпулу иртекен шкула пӗлтӗр кӑна хута янӑ. Пӗлӳ ҫуртне хальхи йӗркене пӑхӑнса тунӑ. Анчах республикӑри темиҫе шкулта ҫитменлӗхсем пуррине палӑртрӗҫ терроризмпа кӗрешекен комисси пайташӗсем. Калӑпӑр, 10 ытла ҫуртра тухас-кӗрес йӗркене ҫирӗплетмелле. Пур ыйтӑва та ҫак кунсенче татса памалла. Тунӑ ӗҫсем пирки комиссие хыпар ямалла. Пӗлӳ кунӗ кӑҫал вырсарникуна лекнӗрен уява тунтикуна авӑн уйӑхӗн 2-мӗшне куҫарма йышӑннӑ. Парта хушшине кӑҫал 138 780 ытла ача ларӗ. Вӗсенчен 325-шӗ Етӗрнери ҫӗнӗ шкулта вӗренме пуҫлӗ. Хула кунӗнче унта ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртне хута ячӗҫ. Етӗрнере иккӗмӗш сменӑпа текех вӗренмӗҫ. Хула кунӗнче ҫӗнӗ шкул уҫӑлни учительсемшӗн те, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӗтнӗ парне пулчӗ. Парта хушшине кӑҫал кунта 300 ытла вӗренекен ларӗ. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗсене мӗн кирлине пӗтӗмпех туса панӑ. Кабинетсене вӗр ҫӗнӗ техникӑпа тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Киввине 2016 ҫулта авариллӗ тесе хупма йышӑннӑ. Унтанпа ачасем икӗ сменӑпа виҫҫӗмӗш шкулта пӗлӳ илнӗ. Ҫӗннине 2018 ҫулта тума тытӑннӑ. Хулара пурӑнакансем кун пек кӗске вӑхӑтра ӑна хута ярассине ӗненсе те пӗтереймен. Хӗлле, кӗркунне, ҫуркунне пуҫламӑшӗнче ачасен киле тӗттӗмре каймаллаччӗ. Амӑшсем те, ашшӗсем те шухӑшлатчӗҫ, мӗнле ача киле ҫитет тесе. Халӗ, паллах, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ку ҫутӑ, илемлӗ, хитре шкулта пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренетпӗр. Лайӑх пулать. Иван Моторин ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Етӗрнере пулнӑ май хулан сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнче улшӑнса пынине палӑртрӗ. Ҫакӑ вырӑнта пурӑнакансен тӑрӑшулӑхӗнчен чылай килет. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртмелли конкурса хутшӑнса кӑҫал вӗсем 40 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Ку нухрата хулара пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илсе Етӗрнери тӗп урама йӗркелеме ярӗҫ. Ҫак эрнере республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен пӗрлехи пухӑвӗ иртрӗ. Кӑҫал ӑна вӗрентӳ наци проектне пурнӑҫа кӗртес ыйтусене халалланӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн аслӑ керменӗнчи тӗлпулӑва Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Пӗрлехи пухура яланхиллех ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вара чӑнах та нумай пулмалла. Вӗрентӳ наци проектӗнче палӑртнӑ вӗсене. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗне те пӑхса хунӑ. Уйрӑммӑн палӑртас пулсан ҫитес пилӗк ҫулта 21 шкул ҫӗклемелле е тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫапла майпа 12 пине яхӑн вӗренӳ вырӑнӗ тумалла. Ачасене хушма пӗлӳ парассине те ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Раҫҫей проекчӗсене хутшӑнса цифра тата гуманитари пӗлӗвне ӳстерекен 40 центр йӗркелемелле. Чи пысӑккисен шутӗнче Канаш хулинчи IT-куб тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча техника паркӗ пулӗ. Паллах, кашни ача пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ. Вӗсене аталанма пур енлӗ ҫул уҫса пулӑшмалла. Ялти шкулсене хӑтлӑрах тӑвасси, унти спорт залӗсене тӗпрен юсасси те ҫак ҫулсенче пурнӑҫламалли тӗллев. Паянхи канашлу умӗн кашни вӗрентӳ ҫуртӗнчех пӗлӳ парас ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе явнӑ. 32 ҫӗрте ятарлӑ лапамсем йӗркеленӗ. Ҫуралнӑ шухӑшсеневе аслӑ пухура пӗтӗмлетрӗҫ. Унта шкул ҫулне ҫитмен шӑпӑрлансен ыйтӑвӗсем те пулчӗҫ. Самана хушнипе педагогсен пӗлӗвне тӑтӑшах ӳстерсе тӑмаллине те каларӗҫ. Ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма, вӗрентсе ҫитӗнтерессине те сӳтсе яврӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем кунран-кун ҫивӗчленсе пынине те палӑртрӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ умӗнхи тӗлпулура яланхиллех чи маттуррисене чысларӗҫ. Уйрӑм вӗрентӳ ҫурчӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗсене пачӗҫ. Республикӑри хирсенче ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкпа туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Ҫавна май хӑватлӑ техника шавӗ самантлӑха та чарӑнмасть. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗк районӗнчи ӗҫсемпе паллаштарать. Яльчики агрофирмӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра Хӑвӑлҫырма тата Кӳлпуҫ ял тӑрӑхӗсен ҫывӑхӗнче 250 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ир пулаканни. Халӗ шӑпах ӑна кӑларма пуҫланӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 320 центнер тухать. Ӑҫта вырнаҫтарас тесе пуҫ ватмалла мар, туянакансем кунта килсе килеҫҫӗ. Ҫӗр улмине те тӗрлӗ ҫӗре вырнаҫтаратпӑр эпир. Основной килте илеҫҫӗ. Шупашкар. Шупашкартан, Чӑвашран те, унтан Ульяновски, Самара, Хусан. 250 гектар улма пӗтӗмпе лартса хунӑ пулсассӑн где-то 220 гектарӗ шӑварӑнать. Шӑварӑнать. Ну, тухӑҫсем, тухӑҫ лайӑх. Голландири селекционерсем кӑларнӑ Ред Скарлетт сорт ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Паян ӑна килти хушма хуҫалӑхсенче те, пысӑк пӗрлешӳсенче те лартса тӑваҫҫӗ. Ӳстерме кӑткӑс мар, аван упранать. Тӗрлӗ чир-чӗре чӑтӑмлӑ, хӑвӑртах пулса ҫитет. Лайӑх улма, ҫӗрмес, час ӗнтӗ тухӗҫӗ ӗнтӗ унӑн шултра пулать ӗнтӗ. Ҫиме ӗнтӗ питӗ мӗн юрӑхлӑ. Тути тутлӑ ӗнтӗ. Ытти улмасенчен мана хама килӗшет. Туянакансем те унпа кӑмӑллӑ. Мӗнсем килсе кайсах тӑраҫҫӗ. Ҫӗрулми ҫине Кристина Волкова юлташӗсемпе пӗрле кашни каникултах тухать. Аттепе анне кӑмӑллӑ, тыткаламалӑх укҫи те пулать тет вӑл. Чӑнах та кашни ҫулах ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш класран пуҫласа эпӗ хире улма пуҫтарма тухатӑп. Ҫак ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ҫакӑнта ӗҫлесе илнӗ укҫапа эпир шкула каймалли хатӗрсем илетпӗр. Чи пахи ӗнтӗ ачасене хамӑрпа пӗрле ӗҫе вӗрентни ӗнтӗ. Укҫана та мӗнле ӗҫлесе илмеллине это хӑнӑхаҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа ӗнтӗ вӑл пӗрмаях хисеплӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ сортне лартса илет. Ҫулсерен лаптӑкне те ӳстерсе пырать. Ҫӗрулмин пысӑк пайне Елчӗксем ятарлӑ комбайнпа пуҫтараҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр лаптӑксенче ку ӗҫ алӑ вӗҫҫӗн пулса пырать. Ҫакӑ ҫӗрулмин хуппи хытса ҫитейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ытти ҫӗрулмие те кӑларма тухӗҫ. Кун валли пӗрлешӗвӗн хӑватлӑ техника та, ҫын та ҫителӗклӗ. Ӗҫчене хаклани, шалупа вӑхӑтра тивӗҫтерни те ӗҫе тӗплӗ, васкаса пурнӑҫлама хистет. Сычуань Чӑваш Ен проект пирки республикӑра темиҫе ҫул калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ инвестор килнине, халиччен усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнине, паллах, ырлаҫҫӗ. Теприсен шучӗпе вара ҫӗре ют ҫӗршыв инвесторне арендӑна пани пачах та тӗрӗс мар. Ҫак хирӗҫтӑрӑва пӑрачкавсем уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Сычуань Чӑваш Ен проект иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать унта. Сычуань Чӑваш Ен проекта Китай провинцийӗнчи чукун ҫул инвестици корпорацийӗ пурнӑҫлать. Пӑрачкав районӗнче вӗсем 5 гектар ҫӗр арендӑна илнӗ. 25 ҫул нимӗн те туса илмен лаптӑкӑн 4 гектарӗ ҫинче тыр-пул акнӑ. Ӗҫне нумай тунӑ, мӗншӗн тесен нумай ҫӗр участоксем вӑрманпа ӳссе ларнӑ. Ҫавӑнпа та вӑрмансене кӑларса, ҫӗнӗрен акса пӗрремӗш ҫулта, конечно, питӗ, ну, пысӑк тупӑш илеймаҫҫӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ют ҫӗршыв инвесторӗ пирӗн ҫӗрпе перекетлӗ усӑ курмӗ теҫҫӗ. Анчах ҫакна кунта хирӗҫлеме хатӗр. Предприяти агрономӗ Пӑрачкав ҫынниех, опытлӑ специалист. Ҫӗре кӑпкалатма тата йывӑҫ-тӗмрен тасатма Китайран килнӗ инвестор 300 миллион тенкӗ тӑкакланине палӑртать вӑл. Ҫак ӗҫсем Пӑрачкавсен куҫ умӗнче пулса иртеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем те ҫак тӑрӑхра пурӑнакансемех. Ҫак проекта ҫынсем лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен налогсем килеҫҫӗ района. Ҫынсем валли ӗҫ пур. Китай ҫыннисене ӗҫлеме илсе килеҫҫӗ тенине те хирӗҫлеҫҫӗ кунта. Саккунпа ку е вӑл специалиста илсе килес тесен пирӗн патра ун пекки ҫуккине ҫирӗплетмелле. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫе вырнаҫнисем проекта ырлаҫҫӗ ҫеҫ. Тинех ӗҫ шыраса Шупашкара, Мускава ҫӳремелле мар. Ку проект пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Инвестор кунта ферма та хута яма палӑртать. 10,000 сӑвакан ӗне валли ку вӑл питӗ пысӑк объем. Пирӗн Чӑваш Республикинче ун пек фермӑсем ҫук. Но лайӑх ӗҫлесен, эп шутлап, вӗсен ӑна тума май пур. Кирек мӗнле ферма тунӑ чухне те санитари нормисене пӑхӑнмалла. Ӑна кам хута яни пӗлтерӗшлӗ мар. Тӗрӗслев органӗсем те пурне те пӗр пек йӗркепе хаклаҫҫӗ. Китай инвесторӗ вара мӗн пур оборудование тата выльӑха Европӑран кӳрсе килме палӑртать. Кунта кӑларакан продукци экспорта яма та юрӑхлӑ пулмалла. Эппин, пахалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухӗ. Ӑна туллин ӗҫлеттерсе ярсан вара Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Улатӑр районӗсенчи паян сухаланман мӗн пур ҫӗре акма май килӗ. Ун чухне ҫак районсенчи халӑх йышӗ хальхи пек чакмӗ, ҫамрӑксем тӑван ялтах ӗҫ тупма пултарӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Республикӑри шкулсене ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитермелле пулнӑ. Ҫак ыйтӑва регионти пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тата синкерлӗ лару-тӑру ыйтӑвӗпе тимлекен комисси ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче Чӑваш Енре 139 пине яхӑн ача парта хушшине ларать. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансем 15 пин ачаран та иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ҫитӗнекен ӑру пӗлӳ илекен ҫуртсене тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн ҫурриччен ятарлӑ комисси пур шкулта та пулнӑ. Шкул пурлӑхне тата инфратытӑмне тӗпченӗ вӗсем. Ачасене апатлантаракан тата пӗҫерекен пӳлӗмсем, класри ҫутӑсем, ҫуртри хурал – пурте тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Пӗлӳ паракан ҫурт ҫумӗнчи ҫӗр лаптӑкӗ те, шывпа тата газпа тивӗҫтересси те интереслентернӗ комисси ҫыннисене. Пӗтӗмӗшле шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пӗчӗк кӑлтӑксем пуррине, вӗсене вара вӑраха тӑсмасӑр пӗтермеллине каларӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсене хӑпартма палӑртсан хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне проект тунӑ чухнех уҫӑмлатмаллине палӑртрӗ. Ларӑва хутшӑннисем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленни тавра та калаҫрӗҫ. Хальлӗхе республикӑри 600 ытла котельнӑйра юсав иртнӗ. Авӑн уйӑхӗнче ҫуртсене пӑхса тӑракансен пурин те ӑшӑ пама хатӗрри пирки паспорт илмелле. Чӑваш Енри строительство, архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе палӑртнин 67 процентне пурнӑҫланӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Хӑрушсӑрлӑх хуралӗнче тӑракансен пултарулӑхне тӑтӑшах ӳстермелле. Республикӑри ҫулӑмпа кӗрешекенсем газ тухнӑ тата тӗтӗм сарӑлнӑ ҫӗрте мӗнле ӗҫлемеллине кӑтартса пачӗҫ. Пӗр-пӗринпе ӑсталӑх енӗпе тупӑшрӗҫ вӗсем. Обрываем все то, что верено. Смотрим коротко лавы огненной площадь растет далеко гидрант. Паян Кӳкеҫри пушар чаҫне пухӑннисем ҫак юрӑри пекех кашни кун тенӗ пекех инкек ҫитнӗ вырӑна васкаҫҫӗ. Авари пулнӑ е пушар тухнӑ. Вӗсем чи малтан пулӑшма ҫитекенсем. Паян та вӗсен газ тата тӗтӗм тухнӑ ҫӗрте ҫынсене ҫӑлмалла. Анчах та ку кулленхи ӗҫ мар. Чи правур та хӑвӑрт ӗҫлекен ушкӑна палӑртмалли тупӑшу. 20 ушкӑн, кашнийӗнче вара тӑватшар ҫын. Виҫӗ тапхӑрпа кам малта пулнине палӑртмалла. Путвалта пушар сӳнтернӗ вӑхӑтра вутпа кӗрешекенсен тухмалли ҫулӗ ҫулӑмпа хыпса ҫунма пуҫлать. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем хӑйсем тӗллӗн путвалтан тухаймаҫҫӗ, тулашран ҫитмелли пулӑшӑва кӗтеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра пӗрин противогазри сывлӑшӗ пӗтет. Ӗҫтешӗн ӑна сывлӑш парса пулӑшмалла. Ҫак ӗҫе, паллах, вӑхӑтпа пурнӑҫламалла. Чӑн-чӑнах пушар тухнӑ вырӑнти пек пултӑр тесе ҫӑлавҫӑсем противогазӗсене хупласа хураҫҫӗ. Ҫапла хашкани ӑмӑрту тӑршшӗпех илтӗнсе тӑчӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта суранланнӑ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу панӑ чухне те хушусене вӑхӑтпа пурнӑҫлама тиврӗ. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче хӳтӗлев хатӗрне салтса яни, ятарлӑ маскӑна вӑхӑт ҫитмесӗрех хывни, инкек вӑхӑтӗнче ураран ӳкни тӳрех вилнине пӗлтерет. Тӳресем кашни кӑлтӑка шута илеҫҫӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтра йывӑр пулни чӑн инкек чухне пулӑшӗ. Ҫапла пӗр шухӑшпа ӑмӑртрӗҫ те ҫӑлавҫӑсем. Хӑтлӑхлӑ хула таврашӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри ял тӑрӑхӗсенче культура паркӗсемпе кану вырӑнӗсене, кил картишӗсене йӗркелеҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене мӗнле пурнӑҫланине, ҫитменлӗхсемпе лайӑх енсене ҫак кунсенче тӗрӗслесе палӑртрӗҫ. Патӑрьелӗнчи Туслӑх урамӗнче пурӑнакан кил хуҫи халӑх фрончӗн хастарӗсене витрепе кӗтсе илчӗ. Ку ӑнсӑртран мар. Хӗрарӑм юсав хыҫҫӑн халӑх мӗнле шар курнине кӑтартасшӑн пулчӗ. Асфальта йӑнӑш хунӑран ҫумӑр шывӗ кӳлленсе тӑрать, ҫурт путвалне юхса кӗрет. Ҫак картишре юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ пулин те ҫитменлӗхсемпе асӑрхаттарусем чылай юлнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн тӗп подрядчик йӑнӑшсене тӳрлетме сӑмах пачӗ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ вара ӗҫ йӗркине сӑнаса тӑма шантарчӗ. Ытти ҫӗнӗлӗх кунта пурӑнакансене савӑнтарать. Ҫурт умӗнчи ҫула лайӑхлатнӑран шӑпӑрлансем ашшӗ-амӑшӗн куҫӗ умӗнчех велосипедпа, роликипе ярӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне проектпа килӗшӳллӗн ачасем валли часах вылямалли лапам та вырнаҫтарӗҫ. Пирӗн ак кунта сире хитре марччӗ мӗн тӑна машинасем тӑнӑ ҫӗрте ямӑсем, пылчӑк ачасене выляма. Халь прям ачасем с удовольствием выляҫҫӗ, ярӑнаҫҫӗ. Пурте ачасемшӗн ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр. Хамӑра та приятно утса ҫӳреме. Унтан мӗн турӗҫ мусорный ящик лартмалли те вырӑн туса пачӗҫ. Сире приятно, хитре, лайӑх. Каҫал ен тӑрӑхӗнче те нумай ҫӗнӗлӗх. Кунта культурӑпа кану паркне юсаса ҫӗнетме 6 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫак вырӑнта асӑну аллейине тӑвасшӑн. Юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Ҫак укҫапа эпир ҫак 2000 ытла квадратлӑ метр брусчатка сарса тирпей-илем кӳтӗмӗр. Паянхи ҫак тапхӑра пӗрремӗш тапхӑр тесе каламалла. Иккӗмӗш тапхӑре вара ҫитес кунсенче, иккӗмӗш тапхӑрне ҫитес кунсенче пурнӑҫлама тытӑнатпӑр. Пире федераллӑ бюджетран 2 миллион та 800 тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе эпир пӗрремӗшӗ каҫхи вӑхӑта, халӑх пуҫтарнӑ вӑхӑта пӑртак кӑна ҫитмес хӑтлӑх ҫутатасшӑн, электричество. юписем лартса, ҫӗнӗ дюралюминиевый лампӑсем лартса, электричествӑна перекетлекен лампӑсем лартса, унтан вара хӑтлӑ тенкел сакӑ нумай лартасшӑн, тӑвасшӑн. Унтан ҫавӑн пекех ҫӳп-ҫап контейнерӗсем тата ыттисене, тата ҫавӑн пекех велосипедсем лартмалли площадка та туса хатӗрлесшӗн. Елчӗксем вара стадион йӗркеленӗ. Паян кунта сывлӑха ҫирӗплетме пур йӗрке те пур. Ҫавӑнпах стадионра ир те, каҫ та ача-пӑча сасси илтӗнет. Канма, уҫӑлма юратакансем валли ятарлӑ лаптӑксем йӗркеленӗ. Йӗри-тавра вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене халалласа палӑксем лартнӑ. Паркӑн хӑйне евӗрлӗ йӗрки тавралӑхпа киленме те, историпе кӑсӑкланма та май парать. Елчӗкре эпир курни пире килӗшрӗ. Ачасем те чупса ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ ҫынсем те, аслӑ ҫулри ҫынсем те интереспе ҫӳреҫҫӗ, килсех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк хак пама пулать. Ытти районсем те ҫак тӗслӗхпе усӑ курччӑр. Тӗрӗслев комиссийӗ тупнӑ ҫитменлӗхсене пӗтернине сӑнаса тӑрӗ. Кун пек ҫулҫӳревсем вара ытти районсенче те пулӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшик ялӗнче пурӑнакансене 10 ҫул ытла ӗнтӗ пӗр ыйту канӑҫ памасть. Ялта шыв ҫукки чӑрмав кӳрет вӗсене. Авӑн уйӑхӗнчен ҫак ҫивӗч ыйту ял халӑхне текех калаҫтармалла мар. Алина Сусметова корреспондент вырӑна ҫитсе ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӗ. Акшик ялӗнче пурӑнакансене шыв ыйтӑвӗ нумай ҫул тертлентернӗ. 2009 ҫулта Акшик ялӗнче шыв пӗтнӗ. Ҫак вода башни тӳнсе кайнӑ та укҫа ҫуккипе ӑна тӑвайман. Кайран газ кӗртнӗ, газ кӗртнӗ хыҫҫӑн трубисене те ватса пӗтернӗ. Паллах, ку чӑрмава кам мӗнле парӑнтарать. Пӗрисем малтанхи пекех ҫырмана шыва ҫӳреҫҫӗ, теприсем кил таврашӗнче пусӑ алтнӑ. Эп те хамӑн хозяйствӑра шыв чавса, унта пирӗн тарӑнӑшӗ только 15 метр кӑна, шыв ӗҫме те юрӑхлӑ мар темелле-и, но так кип ларать, но вӗретмесӗр ӗҫместпӗр. Паянхи кун эпир шанатпӑр ҫак шыв пирӗн лайӑх шыв пуласса и ӗмӗтленетпӗр киле кӗртме. Акшиксен ыйтӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев татса пама пулӑшнӑ. Акшик ялӗнчи Николай Вера Павловна глава Чуваши патне приема кайса унран шыв тумаллине ыйтнӑ. Вара Михаил Васильевич Игнатьев каларӗ, ҫав сирӗн патӑнта шыв пулать терӗ. Чӑнах та, Михаил Васильевич хӑйӗн сӑмахне тытрӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче шыв кӗртессипе килӗшӳ тусан 150 ял ҫыннин шанӑҫ ҫуралнӑ. Паян вӗсем хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫак паянхи шыв кӗртессе вара эпӗ 44 ҫул кӗтсе пурӑнтӑм. Кашни выбор чухне, выборра суйланӑ вӑхӑтра депутатсем сӑмах паратчӗҫ пире шыв кӗртсе паратпӑр тесе. Ачасем ӳснӗ вӑхӑтра чӑнах та питӗ кансӗр пулчӗ. Эпир шыв ӑсма ҫырма тӗпне каяттӑмӑрччӗ. Шывне тепӗр чухне пуш витресемпе ухни те пулнӑ. Ун чухне питӗ кансӗр пулнӑ пулсассӑн та халь ӗнтӗ ватлӑхра пире вӑл шыв питӗ кирлӗ. Кунта халь пӑрӑх хураҫҫӗ, вӑл 3 ҫухрӑм ытла пулмалла. Ялта 14 колонка лартӗҫ. Паллах, пушар гидранчӗсем пирки те манман. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн варринчен акшиксем таса шыв ӗҫме пуҫлӗҫ. Вӗсем пире ир те, каҫ та пулӑшу пама хатӗр. 5 регионти 17 медицина ушкӑнӗ чи лайӑх васкавлӑ пулӑшу паракан бригада ята ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗ. Шурӑ тум тумланнӑ ҫынсем пур енӗпе те пултаруллӑ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Енре васкавлӑ пулӑшу паракан медицина ӗҫченӗсен ӑмӑртӑвӗ кашни ҫулах иртет. Кӑҫал унӑн шайне те, хутшӑнакансен йышне те ӳстернӗ. Кунта Мускав, Крым хулисенчи, Коми Республикипе Чулхула облаҫӗн хастар ӗҫченӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Шур халатлисем тупӑшнӑ май пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ, паха опыта ӑша хываҫҫӗ. Хумханмастпӑр. Эпир питӗ хавас паян ытти регионсенчен килнӗ хӑнасемшӗн, Мускавран килнӗ, Ҫӗнӗ хуларан килнӗ, Севастопольтен килнӗ. Питӗ хавас вӗсемпе пӗрле ҫак конкурса хутшӑнмашкӑн. Эпир пӗр-пӗринпе питӗ килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Пирӗн акӑ паян капитан Алиса Геннадьевна Ефимова, иккӗмӗш фельдшер Надежда Николаевна, унӑн стаж питӗ пысӑк. Конкурс ушкӑнри кашни ҫыннах тӗрӗслерӗ. Водителӗн уйӑрса панӑ вӑхӑтра чӑрмавлӑ ҫулпа пӗр тикӗс пымалла. Медицина ӗҫченӗсен чирлӗ ҫынна пулӑшу памалла. Апла пулсан кунта кулленхи ӗҫри пекех ушкӑнпа тата хӑвӑрт ӗҫлеме пӗлни пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Кашни тапхӑрта кӗске вӑхӑт кӑтартса, хастарлӑх, хӑюлӑх туйӑмӗсене палӑртса чи лайӑх васкавлӑ пулӑшу паракан бригада ята Сыктывкар хулин кислород ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Шупашкарта ҫак эрнере ҫамрӑксен «Тӗрӗксен ылтӑнӗ» фестиваль иртрӗ. Унта Раҫҫейре пурӑнакан тӗрӗк халӑхӗсен ывӑл-хӗрӗ хутшӑнчӗ. Тӗрӗксен ылтӑнӗ вӗрентӳ лапамне ҫамрӑк хастарсем влаҫ тытӑмӗнче, культурӑра тата бизнесра ӗҫлекенсемпе тӗл пулаҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнаҫҫӗ, историпе культура пурлӑхне упрас тата тӗпчес енӗпе тунӑ чи лайӑх ӗҫсемпе паллашаҫҫӗ. Форума 14 регионти 160 ҫамрӑк килсе ҫитнӗ. Иван Моторин премьер вӗсемпе тӗл пулнӑ май пирӗн республикӑра тӗрлӗ халӑх килӗштерсе пурӑннине палӑртрӗ. Эсир те ҫак енсене ӑша хывасса шанатӑп, терӗ вӑл. Форумра пире проектсем ҫырма вӗрентесшӗн. Ҫав направленипе малалла та малалла пире аталантарасшӑн. Эпир хамӑр районсене кайсан е хамӑр ҫӗршывсене кайсассӑн проектсем создавать туса малалла ҫавсене развивать тӑвас. Юмахсен каруселӗ. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Енре пукане театрӗсен фестивалӗ иртет. Уяв хашакӗнче йӑлана кӗнӗ пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль те пулать. Спектакльсен ярӑмне пирӗн республикӑри пукане театрӗ уҫрӗ. Пукане театрӗ фестивале ҫутӑ спектаклӗпе уҫрӗ. Хӑнасене вӗсем чӑваш халӑхӗн историйӗпе те, паянхи кун-ҫулӗпе те паллаштарчӗҫ. Чӑваш юрри-ташшин, тӗрри-эрешӗн хӑйне евӗрлӗхне, пуянлӑхне тата хӑнасене хапӑл пулнине кӑтартса пачӗҫ. Эпир вӗсенчен вӗренетпӗр, вӗсем пиртен вӗренеҫҫӗ. Пирӗн халӑх кам иккенне эпир кӑтартма пултаратпӑр пулсан, вӗсем хамӑрӑн пите, хамӑрӑн сума, мӗнле сумлӑ халӑх эпир, мӗнле вӑйлӑ халӑх эпир кӑтартса яма пултартӑмӑр пулсассӑн лайӑх паллах. Фестиваль питӗ вӑйлӑ, чӑнах та питӗ халӑх нумай. Бангладеш, Беларуҫ, Германи, Казахстан, Гонконг, Куба, Япони тата Раҫҫейри 15 регионти пукане театрӗсен артисчӗсем ҫак кунсенче пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем сусӑр ачасем валли лартакан ӗҫӗсене те кӑтартӗҫ. Сусӑрлӑ ачан ялан чунӗнче тӗксӗм вӗт-ха. Ӑна пӗрре эпир кайса килне спектакль кӑтартса парсассӑн, вӑл кайран ҫавна аса илсе пурӑнать пуль теп. Пӗр кун, ик кун чунӗнче йывӑр чухне ҫавна аса илсен, ҫавӑнпа кӑшт та пулсан, мӗнпе те пулсан ҫав сусӑрлӑ ачана тӗнчере пулӑшни, вӑл пирӗншӗн телей, сум вӑл пирӗншӗн. Шупашкарти пукане театрӗн хула урамӗсенчи сценӑсем ҫинче 30 ытла спектакль кӑтартма палӑртнӑ. Куракансемшӗн ку пысӑк парне паллах. Артистсемпе режиссерсемшӗн вара ҫӗнӗ спектакльсем лартма хавхалану кӳрекен пулӑм. Кӑҫал республикӑри кивелнӗ 50 клуба юсаса уҫмалла. Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫсем ҫак савӑнӑҫа кӗтсе илчӗҫ те ӗнтӗ. 53 ҫул каялла тунӑ культура ҫуртне халиччен тӗпрен юсаман пулнӑ. Ҫавӑнпа та клуба уҫма пӗтӗм ял халӑхӗ савӑнсах пуҫтарӑнчӗ. 1966 ҫулта тунӑ ҫурт тӗпрен ҫӗнелнӗ паян. Республика юбилейне хатӗрленмелли планпа юсав валли 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Клуба хӑҫан тунине те астӑватӑп. Ун чухне ҫамрӑк пулнӑ эпӗр. Миҫерне точно астуман, вӑхӑт нумай иртнӗ. Ну, кивелсе пурӑна киле клуб. Ку ремонта эпир ҫав тӗрлӗ нумай кӗтрӗмӗр. Халь кӗме те кӑмӑллӑ, ҫутӑ, ӑшӑ. Малалла ӗҫлес килет. Ачасем мӗнле савӑнаҫҫӗ. Хам ҫав тӗрлӗ савӑнап. Ҫак культура ҫуртӗнче эпӗ 30 ҫул ӗҫлетӗп. 30 ҫул каяллахипе паянхи танлаштарсан тӗлӗнсе вилмелле улшӑнусем. Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче пултарулӑхпа кӑсӑкланакан халӑх пурӑнать. Аслисем те куллен клуба ҫӳреҫҫӗ, ачасен те вокал тата ташӑ ушкӑнӗсем темиҫе те. Бабушка, мӗн клубра мӗн тӑвать-ха? Юрлать те. Юрлать. Юрлать. Вырсарни кунсенче канма килсен ҫавсене юрласа параҫ. Так ведь? Если ҫавӑн пек клубсем ҫитен те бабушкапа юрлакан пулан. Халиччен клуб кивӗ пулни те чӑрмантарман вӗсене, куллен репетицие утнӑ. Халӗ вара ӑна тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн кашниех унта кӗрсе курма ӗмӗтленет. Уяв тӗлне кунта пурӑнакансем концерт программине хатӗрленнипе ҫеҫ ҫырлахман, пултарулӑх куравне те хатӗрленӗ. Клуб ҫуртне юсанипе танах ун ӑш-чиккине те пуянлатнӑ, сасӑ тата ҫутӑ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Хӑйсен савӑнӑҫне эйпеҫсем ыттисемпе те пайлама хатӗр. Уява вӗсем Вӑрнар тата Ҫӗмӗрле ушкӑнӗсене чӗннӗ. Ҫуллахи кану хыҫҫӑн артистсем ҫӗнӗрен ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ кӑҫал 102-мӗш сезон пуҫлать. Халӗ ӑна хатӗрленес тапхӑр пырать. Театр ӗҫченӗсем пӗрле пухӑнса умри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Хальлӗхе вара театр ҫуртӗнче юсав пырать. Ӗҫсем вӗҫленессе артистсем те, куракансем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Сцена ҫинчи пӗрремӗш тӗлпулу юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пулӗ. Спектакльсем ҫӗннисем пулаҫҫӗ. Пӗрремӗш премьери вӑл Антон Павлович Чеховӑн «Чайка» ятлӑ пьеси тӑрӑх пулӗ. Чӑвашла ун ячӗ ҫакӑн пек «Пилӗк пӑтлӑ юрату». Ку ята чӑваш артисчӗсем шутласа кӑларман иккен. Хӑй вӑхӑтӗнче Антон Чехов хайлава вӗҫлесен юлташӗ патне ҫыру ҫырать. Унта шӑпах ҫӗнӗ пьесӑна «Пилӗк пӑтлӑ юрату» ят панине хыпарлать. Хамӑр чӑваш ҫыравҫисен ҫинчен те манса каймасть театр. Кӑҫалхи тепӗр премьера «Мӗн-ши вӑл телей?» Пьеса авторӗ чӑваш халӑх ҫыравҫи Николай Терентьев. Унсӑр пуҫне пирӗн тата юбилей каҫӗсем пулмалла кунта. Пирӗн режиссерсен, артистсен, пурӑнаканнисен те пурнӑҫран уйрӑлса кайнисене те эпир вӗсене нихҫан та хамӑр асран, чунран кӑларса ывӑтмастпӑр. Яланах паллӑ тума тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр ҫеҫ мар, куракан умне ҫитерме пултаратпӑр ӗнтӗ. Валерий Яковлевшӑн хӑйшӗн те кӑҫалхи сезон питӗ яваплӑ. Театр пултарулӑх ертӳҫин ҫавра ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. Ку вӑл уяв каҫӗ кӑна мар, пысӑк фестиваль пулӗ. Валерий Яковлев тӗрлӗ ҫулсенче лартнӑ спектакльсем куракан умне тепӗр хут тухӗҫ. Театршӑн гастрольсене ҫӳрени те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ сезонра вӗсем чылай пулсаччӗ. Аякри Тюмень тӑрӑхнех ҫитсе килчӗҫ артистсем. Унти чӑвашсене темиҫе спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫулҫӳревсене те палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ кӳршӗллӗ Мари Республикине пулӗ. Эп тӳррӗн калаҫасшӑн. Чун ҫулӗпе пыма ирӗклӗрех пуль маншӑн. Пурӑннӑ пулсан Геннадий Айхи 85 ҫул тултармаллаччӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ пиртен уйрӑлса кайнӑранпа 13 ҫул ҫитнӗ пулин те ун сӑввисем паян тата та янӑравлӑрах. Пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансен йышӗ те чакмасть. Ҫакна поэтӑн ҫавра ҫулне халалласа йӗркеленӗ куравсем те, тӗлпулусем те аван ҫирӗплетеҫҫӗ. 1992 ҫулта Николай Дронников Геннадий Айхин сӑввисене пуҫтарса 500 экземпляр кӗнеке кӑларать. Тепӗр икӗ ҫултан ҫак сӑвӑсене пир ҫине куҫарать. Картинӑсен пӗр пайне вӑл Шупашкарти ӳнер музейне парнеленӗ. Юрланине пуҫ тайни куравра шӑпах вӗсемпе паллашма пулать те. Кунта тӗлӗнтермӗшӗ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Мӗншӗн тесессӗн кунта текст та пур, ҫыру та пур, сӑрӑ та пур, киҫтӗк те пур, пир те пур. Хӑйне евӗрлӗ, мӗнле калас, Айхин тӗнчи темелле ӑна. Мӗнле ӑна Дронников хӑй ӑнланнипе. Геннадий Айхипе Николай Дронников туслӑ пулнӑ. Вӗсем пӗр-пӗрин пултарулӑхне витӗм кӳни куҫкӗрет. Ҫак куравра та живопиҫпе сӑмах ҫыхӑнӑвне мала хунӑ. Ҫак ҫуннӑ вӑрмана Николай Дронников 1974 ҫулта ҫырнӑ. Тепӗр 20 ҫултан вӑл тусӗн сӑввипе пӗр килнине ӑнланнӑ-тӑр. Ун ҫийӗн Айхин йӗркисене ҫырнӑ. Юрланине пуҫ тайни кӗнеке те тӗрлӗ вӑхӑта тата тӗрлӗ хайлава пӗрлештерет. Сӑвӑсенче малтанхи икӗ йӗрке халӑх юррисенчен, тепӗр иккӗшӗ – поэтӑн сӑввисем. Ку курав Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине тата ун пултарулӑхне халалланӑ ӗҫсен пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Куравсемпе тӗлпулусем наци библиотекинче те, наци музейӗнче тата ун филиалӗсенче те ҫулталӑк вӗҫӗчченех пулӗҫ. Ҫӗмӗрле хулинче пиллӗкмӗш ҫул республикӑри ача-пӑча футбол турнирӗ иртет. Кӑҫал вӑл ҫӗршыв шайне ҫеҫ те мар, тӳрех тӗнче шайне тухнӑ. Чулхула, Йошкар-Ола, Пенза, Альметьевск хулисенчен командӑсем килсе ҫитнӗ. Африкӑри Алжирти ҫамрӑк футболистсем те тупӑшӑва хутшӑнма чӗнсен инҫе ҫула кӗскетсе Ҫӗмӗрлене ҫитнӗ. Ҫӗмӗрлери Труд стадионра 3 кун ача сасси татӑлмарӗ. Кунта Валентин Кутырев тренера асӑнса пиллӗкмӗш хут ача-пӑча футбол турнирӗ иртрӗ. 2005 ҫулта ҫуралнӑ ачасене гол кӗртме тренерӑн ывӑлӗпе хӗрӗ хавхалантарчӗҫ. Хальхинче мечӗк хӑваласси тата та хӗрӳрех иртесси регистраци вӑхӑтӗнчех палӑрчӗ. Кӑҫал Алжир Республикинчен «Оазис» ҫамрӑк таланчӗсем ушкӑн вӑййа хутшӑнчӗ. Кирек мӗнле тупӑшура та ҫӗнтерӳҫӗсем пур. Альметьевскри «Алнас» ушкӑн чи нумай гол кӗртекен пулчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Ҫӗмӗрлесемпе Пензӑран ҫитнӗ ачасем пайларӗҫ. Ют ҫӗршыври хӑнасем те парнесӗр юлмарӗҫ. Чи лайӑх хапха сыхлакан Алжирти Баали Туфик пулчӗ. Тинӗс леш енчен ҫитнӗ хӑнасем футбол вӑййи хыҫҫӑн Чӑваш Ен тӗп хулинче пулчӗҫ. Нумай ҫӗре ҫитсе асӑнмалӑх сӑнӳкерттерчӗҫ вӗсем. Хӑнасем Атӑл хӗрри килӗшнине палӑртрӗҫ. Чӑваш халӑх тумӗ тыткӑнланине те пытармарӗҫ. Ҫи-пуҫа тӑхӑнса та пӑхрӗҫ вӗсем. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫитес ҫул ака уйӑхӗнче Ҫӗмӗрлери ҫамрӑк футболистсем Алжирти ача-пӑча футбол фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ ӑсталӑх. Аваллӑха туптама тата туслӑха ҫирӗплетме май парать. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе республикӑри спорт шкулӗсем ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланаҫҫӗ. Вӗсене туянма кӑҫал 40 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Олимп резервӗсен Валерий Ярды ячӗллӗ шкулне ҫӳрекенсем те ҫак хатӗрсемпе усӑ курса савӑнаҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсемпе техника инвентарӗ туянма пурӗ 43 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Вӗсене спортсменсене хатӗрлекен 5 шкула пама палӑртнӑ. Ытларахӑшӗ ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Сӑмахран, Олимп резервӗсен Валерий Ярды ячӗллӗ 7-мӗш спорт шкулне 25 велосипед формипе техника запчаҫӗсем килнӗ. Вӗсем питӗ вӑхӑтлӑ пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен кӑҫал спартакиада ирттертӗмӗр вырӑнта Шупашкарта. Шупашкарта и как раз ҫак формӑсене тӑхӑнса пирӗн ачасем хутшӑнчӗҫ ӑмӑртӑва. И запчастьсем тоже кирлӗ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ спорт тумӗ киввинчен самай улшӑнса тӑрать. Унӑн пахалӑхне кунта вӗренекенсем тӳрех сиснӗ. Хускану тума ҫӑмӑл форма хӗрсемпе каччӑсене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума та пулӑшӗ. Форма питӗ лайӑх, килӗшрӗ, хитре, лайӑх, туртарать, лайӑх. Трусы тоже лайӑх, памперс лайӑх. Малашне пирӗн халь шкула укҫа-тенкӗ уйӑрса пачӗҫ федеральный. Унпа эпир халь ҫӗнӗ велосипедсем илетпӗр. Кайран еще тепӗр халь тата хатӗрлетпӗр тоже. Тепӗр ҫул валли пӗтӗм пирӗн спортсменсем велосипедсемпе, запчастьсемпе ҫителӗклӗ пулать. Ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсене Олимп резервӗсен 2-мӗш, 6-мӗш, 10-мӗш спорт шкулӗсене те тивӗҫтернӗ. Шупашкарти кадетсен корпусӗ ҫывӑхӗнче 4000 яхӑн тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫурт ҫӗкленет. Кунта регионти хоккей центрӗ пулать. Ӑна демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 270 миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Центр хӑҫан спортсменсене йышӑнӗ тата кунта кам сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ? Хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна кайса пӗлсе килчӗ. Ӑҫта мӗн пуласси паллӑ ӗнтӗ. Пӑр ҫине выляма тухакансене салтӑнса тӑхӑнмалли 5 пӳлӗм пулӗ. Кунтах тарланӑ хыҫҫӑн ҫӑвӑнма май килӗ. Япала типӗтмелли тата ҫумалли хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Конькисене хӑйрамалли пӳлӗм те тума палӑртаҫҫӗ. Шалтисен ӗҫсем пыраҫҫӗ. Хура пӑр кирпичная кладка пӗтсе пырать. Ку эрнере уже практически пӗтсе пырать вӑл. Перегородкисем пуҫланӑ. Шалта пырать пирӗн обработка огнезащитӑпа, оберточныйпе огнезащитӑпа пуҫланӑ пожарный водопроводне тумашкӑн. Но халь стройкӑра пӗр урайсене тума пуҫларӑмӑр и основание хой основной коробкине туса пӗтеретпӗр. Пӑр калӑпӑшӗ 1200 тӑваткал метрпа танлашать. Трибуна 290 куракана йышӑнӗ. Строительсем кунта кашни кунах ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Проектне улӑштарнӑ. Учет пулман, что труба, высота трубы теплотрасса лекет водопровод ҫине. И ҫампа пулчӗ изменение. Кӑштик вӑхӑт тӑсрӗ вӑл. Хоккей центрӗ ҫитес ҫул ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче пӑр ҫинче ярӑнма, хоккейла выляма юратакансене йышӑнмалла. Кунта арҫын ачасемпе хӗрачасен хоккей секцийӗсене уҫма палӑртаҫҫӗ. Тренажер залӗ те Шупашкар ҫыннисене йышӑнӗ. Шӑматкун Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ ҫул тултарнине халалланӑ тӗп уяв. Эсир хӑвӑра кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫа ҫитсе курма паллах ӗнтӗ палӑртнӑ. Хӑшне-пӗрне вара тепре аса илтерем. Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чапай чей ӗҫме чӗнет. Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче ҫӑлтӑрпа ирхи зарядка пулать. Тахҫантанпах чӑтӑмсӑр кӗтнӗ вӗршӗнсем шӑп кӑнтӑрла тӗлӗнче Шупашкар ҫийӗн вӗҫме пуҫлӗҫ. Юрӑ уйӗнче вара каҫченех уяв пулӗ. Ҫӗрлехи тӳпене пин тӗслӗ ҫӑлтӑрлӑ фейерверк ҫутатӗ. Ҫакна та хушса калас, шӑматкун кунӗпех Шупашкарта тӗрлӗ ҫӗрте ҫула хупаҫҫӗ. Ирхине 8 сехетрен пуҫласа уяв вӗҫленичченех Иванов, Радонежский, Хӗрлӗ лапамран пуҫласа Воробьевсем урамӗ еннелле каякан Ярославский урамӗсене автомашинӑсене кӗртмӗҫ. 13 сехетрен ҫӗрлечченех Ленин проспектне, Карл Маркс тата Гагарин урамӗсене хупаҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспортсӑр пуҫне 20 сехетрен пуҫласа Президент бульварне те никам та кӗреймест. 21 сехет ҫурӑран пуҫласа 22 сехет ҫурӑччен Мускав проспекчӗ транспорта йышӑнмӗ. Ку вӑл, паллах, вӑхӑтлӑх чӑрмав ҫеҫ. Уяв кӑмӑлне ниепле те пӑсма пултараймӗ вӑл. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗпе саламласа паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.